Aron, sterkur sigur hér á heimavalli, bjóstu við meiri mótspyrnu? Nei, mér að Valsararnir leta okkur hafa fyrir þessu dag og hérna við vorum samt með svona nokkuð þægilegt forskot allan leikinn en ekki nægilega þægilegt. Mér fannst í fyrir áleik og vörnin hafði verið þokkalega þá vantaði kannski nokkra bolti viðbót í markinu til þess að við verið svona kannski með þægilega forskot í hálfleik. Sóknarleikurinn í fyrir áleik mjög jákvæður, skorum 15 mörk og þú veist, góður hraði í þessu. Seinni hálfleik náum við 7 marka forskoti og þetta var svona leit mjög vel út og þá kannski slökum við aðeins á klónni, gerum einfalda tæknifélag, fáum okkur auðveld mörk og svona þetta gerði það verkum að við þurfum svona að ströggla inn í 5 mörkin heim heldur staðið fyrir að þetta er svona þægilega. Hver var eitthvað svona sterkasti punktur í dag? Það var þetta mjög jákvætt að sjá hann Árna koma svona sterkan upp í skiptinu, Elli þetta meittur og Gylfi var sterkur líka og hérna þannig að þetta var fínt, menn vörnin var að berjast vel og þannig að við vorum nokkuð þéttir varnarlega líka, þannig að það var mjög jákvætt. Hver er staðan á Eliassi? Já, nú þetta aðeins tóknar á nára og við vitum svo sem ekkit alveg hversu alvarlegt það er, en hann er allan að frá einu eða tvær vikur. Takk.